الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang masih memperjumpakan kita pada pagi hari ini untuk meneruskan pengajian kita daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Thariqis Sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin. Allahumma amin. Pada pagi hari ini 1 Muharram, selamat tahun baru Hijriah. Moga amal ibadah kita semakin meningkat dan takwa serta cinta dan ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala juga semakin meningkat dan sempurna sebelum kita meninggal dunia. Allahumma amin. Kita telah sampai pada muka surat 22 yang menjelaskan tentang adab meminta izin kepada syekh ketika mana kita ingin menggunakan atau memakai pakaian baru. Ya, pakaian baru ya. Walaupun memang nampak macam leceh, macam tidak penting kalau dalam bahasa Indonesia, tapi dalam adab, terutama berkenaan dengan hubungan dengan syekh, ya, itu sangat penting. Macam itu ya. Qala radhiyallahu ta'ala an adamu lubsil jadidi biduni izni syekh. Tidak menggunakan pakaian baru kecuali setelah mendapat kebenaran ataupun izin daripada syekh. Ini memang agak pelik kan. Kita nak guna baju baru pun kena minta izin kepada syekh. Apa sebab dia? Sebab dia nafsu bila mana melihat atau memakai atau mungkin mendapatkan apa yang dia inginkan, terutama kemewahan dunia. Pakaian baru itu kan sangat disukai oleh nafsu. Malah terkadang-kadang untuk mencari pakaian baru menjelang raya kan, kita sanggup untuk menempuh perjalanan yang cukup jauh setakat nak cari baju baru. Terkadang sampai 3 jam, 4 jam. Malah terkadang di Indonesia itu ada di antara orang-orang kaya yang setakat nak beli shopping lah macam itu. Ya.
berangkat dari satu pulau ke pulau yang lain. Itu sebagai tanda bahwa ada istisyrafun nafs, ada gejolak membara keinginan nafsu dalam jiwa kita yang memang cenderung kepada benda-benda yang cantik, benda-benda yang elok, benda-benda yang mewah, dan itu dikira sebagai satu di antara qawati', pemutus jalan kerohanian, pemutus jalan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam adab tarbiyah ruhiyah atau tarbiyah tasawuf ini, nak beli baju baru itu kita kena minta izin kepada syekh. Nak guna baju baru kita kena minta izin kepada syekh. Ini zaman dahulu. Kalau zaman sekarang tak ada orang yang guna dah adabnya. Ya. Saja kita bahas agar kita boleh faham mengapa para ulama zaman dahulu, para aulia zaman dahulu itu boleh sampai kepada peringkat kesempurnaan ma'rifah kepada Allah. Sebab apa? Benda-benda yang kecil, benda-benda kecil yang remeh-temeh kita anggap remeh-temeh, yang kita tak perlu mungkin terlalu menjaga adab di zaman kita sekarang. Zaman dahulu dia orang jaga betul. Ini orang jaga betul. Ini coba kita tengoklah apa yang beliau sampaikan dalam bab ini. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid yang betul-betul jujur mencintai guru dia, alla yalbisa sauban jadidan illa biidzni syekh. Tidak menggunakan atau memakai pakaian baru. Pakaian ini bukan setakat baju, seluar ataupun jubah, tetapi juga mencakup selipar. Selipar atau secara umum apa yang kita gunakan pada jasad. Ya. Kecuali setelah mendapat kebenaran daripada syekh. Oh, ini memang sukar ini. Ya, payah kita nak amalkan adab ini. Sebab zaman sekarang pakaian baru, pakaian lama sama aja kan. Kalau zaman dahulu orang guna pakaian baru itu boleh mencuri perhatian masyarakat. Sebab zaman dahulu tak ramai lagi orang yang mampu beli baju baru. Kalau sekarang kan semua orang mampu mengikut brand dia, mengikut harga dia lah kan. Zaman dahulu memang tak semua orang mampu beli baju baru, sehingga zaman dahulu seseorang yang memakai baju baru itu akan masyhur, ya, ramai orang yang memujinya dan akan menjadi pusat perhatian dan pandangan orang awam. Nah, mungkin zaman sekarang memang adab ini wallahu alam, ya, tak boleh, bukan tak boleh sebenarnya, tapi mungkin tak sesuai zaman dia. Sebab adab itu kan akan bertukar mengikut zaman. Adab mengikut zaman, bertukar mengikut zaman. Sama dengan hukum hakam. Al-hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman, kata para ulama. Hukum itu akan mengikut illat dia. Bila mana ada illat hukum, maka hukum pun ada. Kalau illat dia bertukar, maka hukum pun akan bertukar. Tapi saya nampak adab ini masih lagi kita boleh amalkan, ya, masih lagi boleh kita amalkan, dan hanya setakat mampu diamalkan oleh orang-orang yang memang jujur kepada syekh, jujur mencintai syekh. Walaupun mungkin kalau sekiranya kita mengamalkan adab ini dan kita minta izin kepada syekh, mungkin syekh akan tertawa, gelak lah, kamu masih amalkan ke adab ini, adab yang memang dah zaman dah bertukar kan, nampak seolah-olah tak sesuai. Tapi kalau kita mengamalkan, mampu mengamalkannya, dan mampu kita meminta izin kepada syekh, walaupun pada mulanya syekh mungkin gelak, tapi beliau akan menilai bahwa dalam jiwa kita ini ada keinginan baik untuk mengamalkan sekecil apapun ada pentarbiyahan dalam tasawuf itu. Nah, itu merupakan satu di antara keistimewaan yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita. Sebab sekarang ini adab-adab kerohanian yang diamalkan oleh para ulama tasawuf itu terkadang-kadang dianggap pelik oleh masyarakat. Di antaranya adalah ini, nak guna baju baru pun kena minta izin kepada syekh. Itu rasa macam sesuatu yang remeh-temeh, buang-buang masa. Menurut kita buang-buang masa, tapi dalam pandangan adab itulah adab yang sebenar. Sebab ada pandangan jauh ke depan yang dilihat oleh para aulia ketika mana kita menggunakan baju baru. Di antaranya adalah istisyrafun nafs, keinginan nafsu untuk senantiasa diperhatikan, keinginan hawa nafsu untuk dipuji dan lain sebagainya sebab kita menggunakan baju baru. Itu terpulang kepada diri kita lah. Kalau kita tak amalkan pun tak ada masalah, tapi kalau kita nak amalkan rasanya lagi sempurna. Atau kalau sekiranya kita tak mampu minta izin kepada syekh sebab mungkin kita malu, tak sesuai dengan zaman dan adab ini menurut sebagian orang. Sekurang-kurangnya
Kita minta izin melalui hati kita. Tawajjuhul qalb. Minta izin dalam hati kita. Ya, kepada Syekh. Ya. Syekh dalam hati kita kan. Saya minta izin nak guna baju baru misal. Kalau kita tak mampu nak jumpa terus kepada Syekh, minta izin melalui hati. Dipanggil ya, tawajjuhur ruh. Ya, tawajjuh ruh istilah dia. Maknanya kita tawajukan ruh kita, hati kita kepada Syekh, bagi salam. Kemudian kita cakap, Syekh saya nak guna baju baru ini. Ya. Itu sekurang-kurangnya. Tapi kalau kita minta izin terus kepada Syekh, lagi sempurna. Boleh ya? Dalam kitab-kitab yang lain, diantaranya adalah kitab-kitab karangan Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'alaan, memang beliau juga menjelaskan bahwa apapun yang kita ingin lakukan, kena ada tawajjuh ruh kepada Syekh untuk minta izin. Seperti yang sudah kita baca pada kitab Al-Anwar fi Adab Suhbati Indal Akhyar itu kan. Kita nak makan pun minta izin kepada Syekh melalui hati, tawajjuh ruh istilah dia. Ya, dan tawajjuh ruh ini tak semua orang boleh terima, sebab seolah-olahnya macam pelik lah kita menghadapkan hati kita kepada hati Syekh yang jasad dia tak nampak di hadapan kita, ya kan? Rasa pelik macam itu. Tapi kalau dalam kehidupan para aulia itu adalah perkara yang biasa, sangat biasa. Sehinggalah Al-Imam Sya'rani radhiyallahu ta'ala dalam kitab Al-Anwar itu beliau menjelaskan bahwa seorang murid, demikian juga kitab yang lain, seorang murid apapun yang ingin dilakukannya kena ada tawajjuh ruh kepada Syekh dia. Tawajjuh ruh kepada Syekh. Hadapkan hati itu kepada Syekh, lalu kemudian kita bagi salam melalui hati kita dan kita minta izin melalui hati. Syekh, saya nak makan. Ya kan? Minta izin saya nak makan. Macam pelik kan? Ya, sebab kita minta izin kepada seorang yang tak ada di hadapan kita. Tapi perlu kita ingat bahwa hubungan kita dengan Syekh bukan hubungan jasad, tetapi hubungan ruh, hubungan hati. Kita minta izinlah dengan sesuatu yang menghubungkan diri kita dengan Syekh, yaitu ruh kita. Minta izin, Syekh, saya nak makan, minta izin. Ya kan? Ya, nak tidur, minta izin. Macam itu. Itulah penjelasan para ulama dalam kitab-kitab adab. Ya, dalam kitab diantaranya adalah Al-Minanul Kubra karangan Al-Imam Sya'rani, demikian juga Al-Anwarul Qudusiyah fi Ma'rifati Qawaid Sufiyah, juga beliau jelaskan seperti itu. Ya, apatah lagi nak guna baju baru, ya kan? Macam itulah analogik dia, ya, kiasan akal dia. Boleh ya? Walau kana ma fihi 3 darahim, walaupun harga baju itu ya, seharga 3 dirham, murah sangatlah. 3 dirham tak tahulah berapa sekarang, berapa ringgit, mungkin 5 atau 7 ringgit lah macam itu. Lianna thawbal jadidah haramun 'alal muridis shadiq, karena sungguhnya menggunakan atau memakai baju baru itu adalah suatu perkara yang haram bagi seorang murid yang jujur. Haram bukan dari sudut syarak. Kita kena faham bahwa dalam pandangan tasawuf terkadang menggunakan kata haram, tetapi yang dimaksud bukan haram mengikut syarak, yang maksudnya bila mana dilakukan akan hukum dia seperti orang yang melanggar syariat. Istilah haram dalam tasawuf ini adalah haram mengikut adab, maknanya tak layak, tak patut dilakukan oleh seorang yang sedang mengamalkan adab. Boleh ya? Macam itu. Jadi kita kena faham istilah-istilah tasawuf itu. Jangan suka-suka kita lalu mengatakan haram, nak guna baju baru pun haram. Mana ada dalam syariat? Tak haram pun kenapa pula dalam tasawuf ya, diharamkan? Haram dari sudut apa? Dari sudut adab, menjaga adab kepada Syekh, bukan dari sudut hukum hakam. Boleh ya? Itu perbezaan antara istilah haram dalam tasawuf ketika menjelaskan tentang adab dan istilah haram dalam syariat ketika mana sedang menjelaskan tentang ya, hukum hakam. Fa in labisahu faqad zallat ya qadamuhu ala tariqi ya an tariqi siddiqin. Kalau sekiranya dia guna juga ya, dia guna baju baru itu tanpa kebenaran daripada Syekh, maka telah tergelincirlah hatinya daripada jalan orang-orang yang jujur. Tergelincir maknanya dikira sebagai seorang yang telah keluar daripada adab dan telah keluar daripada batasan-batasan pentarbiyahan. Memang luar biasa dalam adab, dalam apa dia tasawuf ini. Wa alamatul faqiris sadiqi ay yabi'a kulla thawbin jadidin saqahu al-haqqu ilaihi. Dan satu di antara tanda seorang fakir yang shadiq, seorang hamba yang sedang mencari redha Allah Subhanahu wa taala dengan jujur, yang jujur,
ayyabi'a kulla thawbin jadidin saqahul haqqu ilaih. Dia kena jual semua baju baru dia yang Allah bagi kepadanya. Jual. Nah, jual. Macam pelik kan? Jual itu sebab apa? Selalunya pakaian-pakaian baru, benda-benda yang mewah itu akan mencuri perhatian nafsu kita. Mudah sangat nafsu itu untuk menjadikan pakaian-pakaian baru atau barang-barang mahal itu sebagai alat untuk mencuri perhatian kita ketika mana kita beribadah, ketika mana kita sholat. Misal kita sedang sholat, Allahu Akbar, nafsu itu akan mengingatkan kita, demikian juga syaitan mengingatkan kita tentang baju baru yang telah kita beli. Atau mungkin dah lama kita beli tapi tak pernah guna kan, dia akan ingatkan, awak tuh beli baju mahal-mahal kenapa tak guna? Mubazir tahu, dia cakap pula mubazir macam itu kan. Jadi kita pun memperhatikan bisikan itu, betul juga. Sehingga apa? Ya, yang menjadi mangsa adalah sholat kita. Itulah pandangan para ulama, para aulia berkenaan dengan bisikan nafsu ini. Memang cukup halus bisikan nafsu ini. Ayyabi'a kulla thawbin jadidin saqahul haqqu ilai wa yashtariya bihi thawban khaliqan wa yatasaddaqa bima fadul. Demikian juga setelah dia jual, lalu kemudian duit daripada hasil penjualan baju-baju baru dan mewah itu beli baju-baju biasa, baju-baju sini orang baju-baju bekas, di sini orang bandel lah, istilah bandel, beli baju-baju bandel, beli baju. Nah ini sementara masa aja di saat kita ditarbiyah. Tapi kalau kita sudah sampai kepada kesempurnaan tauhid, malah kita diperintahkan untuk beli baju-baju yang mewah. Beli baju-baju yang mewah, tujuannya adalah izharus syukur, untuk menzahirkan kesyukuran, karena pada masa itu hawa nafsu kita telah ditarbiyah, telah terdidik kan, telah tunduk, telah dia pasrah kepada kebenaran macam itu. Tapi ketika mana kita masih lagi dalam proses pencarian, dalam proses perjalanan pendakian menuju kepada ridha Allah Subhanahu wa taala, memang kita diperintahkan untuk membuang atau menjauh daripada segala sesuatu apapun yang boleh mencuri perhatian nafsu kita, sehingga melalaikan kita daripada menghadirkan hati kepada Allah. Wa yatasaddaq bima fadul. Kemudian dia sedekah baki daripada duit pembelian baju-baju bandal itu, sedekah kepada fakir miskin. Wasabul jadidul ladzi yaqumu fi zinati maqam ath-thawbil bali min kauni an-nafs la tanzuru ilaihi walal khalq fala ba'sa bilubsihi. Adapun baju baru alladzi yaqumu fi zinati, yang mana perhiasan yang ada dalam baju baru itu maqam ath-thawbil bali, ya nampak macam biasa, tak terlalu menarik perhatian, min kauni nafsi, daripada keinginan nafsu, la tanzuru ilaihi, yang mana nafsu ini tidak melihat kepadanya, walal khalqu fala ba'sa bih, demikian juga manusia tidak memandang kepadanya, maka boleh menggunakan pakaian-pakaian baru, tetapi pakaian yang tidak seberapa mahal dan tidak seberapa mencolok. Mencolok itu maknanya mencuri perhatian orang lain. Mungkin beli selipar yang biasa, yang murah-murah itu kan, nah, walaupun baru, tapi sebab dia tidak mencuri perhatian, maka tidak mengapa. Ya, macam itu. Demikian juga baju baru, janji tidak mencuri perhatian, demikian juga tidak menjadi sesuatu yang cukup diinginkan oleh nafsu. Nah, kita belilah, walaupun baru tetapi harga dia mungkin murah, kualitas pun biasa, demikian juga corak warna dan juga model tidak terlalu menonjol, sehingga tidak menyebabkan orang lain untuk memperhatikan ketika mana kita menggunakan atau memakai baju itu, maka itu tidak mengapa. Wa ammal jadidur rafi'u fala budda ayushawir asy-syaikh fi bai'ihi aw lubsihi. Adapun pakaian yang mewah, yang mahal, yang mencuri perhatian, maka hendaklah dia bermusyawarah atau meminta pandangan daripada syekh, sama ada baju itu dia jual ataupun dia gunakan. Misal kita ada collection baju-baju mahal kan, kita nak masuk tarbiyah kerohanian, kita jumpalah dengan syekh, saya ada baju-baju mahal, baju-baju baru mahal, apa pandangan syekh? Saya boleh guna ke atau saya jual? Lepas itu nanti duit daripada penjualan baju-baju baru itu disedekahkan kepada fakir miskin, seperti yang berlaku kepada Sayyidi Syekh Al-Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala anhu.
Dulu ketika mula-mula jumpa dengan Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu ta'ala, yang mana Sayyidi Ali Al-Khawas ini adalah orang yang tak pandai baca dan menulis. Tapi pada masa itu beliau merupakan rujukan utama di kalangan para ulama dan para aulia. Dikira sebagai wali kutub lah macam itu kan. Sidi Syekh Al-Imam Sya'rani radhiyallahu ta'ala datang jumpa dengan Sidi Syekh Ali Al-Khawas, lalu meminta agar diangkat atau diterima menjadi murid. Berulang kali beliau datang tapi ditolak. Tapi Imam Sya'rani tetap pada pendirian beliau untuk mencoba memohon kepada Sayyidi Ali Al-Khawas. Sampailah pada suatu hari, sebab Sayyidi Ali Al-Khawas nampak kejujuran dan kesungguhan serta kesabaran Al-Imam Sya'rani ini, lalu diterima, tapi dengan 2 syarat. Oke, Sya'rani mari sini, saya terima awak menjadi murid saya, tapi dengan 2 syarat. Syarat yang pertama, kamu kena menjual seluruh kitab-kitab kamu, karangan kamu, seluruh kitab yang kamu miliki kamu jual. Kamu jual, sama ada kamu jual atau kamu buang ke Sungai Nil. Sungai Nil, sungai yang terbesar yang ada di Mesir. Ada 2 pilihan berkenaan dengan kitab-kitab kamu. Nak jual ke atau buang ke Sungai Nil? Kalau nak buang, nanti dah jual, bagi duit itu kepada saya. Pada masa itu, kitab itu adalah sesuatu yang paling berharga. Lebih berharga dibandingkan rumah. Pada masa itulah lebih berharga, lebih mahal dibandingkan kereta. Manakala Al-Imam Sya'rani banyak kitab, sebab ulama besar kan. Pada masa itu beliau telah menjadi pengetua para ulama. Al-Imam Sya'rani pun berpikir, kalau saya buang ke Sungai Nil, sayang kitab. Sebab banyak kitab-kitab karangan beliau, demikian juga kitab-kitab yang beliau beli daripada kedai-kedai buku. Kemudian beliau berpikir, oke, tak apalah, saya jual aja lah. Lalu kemudian beliau jual lah kitab-kitab itu, lalu datang jumpa dengan Syekh. Sidi Syekh, alhamdulillah saya ambil pilihan kitab saya jual. Ini duit penjualan kitab itu. Sayyidi Ali Al-Khawas cakap, oke, saya terima. Ambil balik duit ini, bagi kepada fakir miskin. Jadi Syekh ambil duit itu bukan untuk diri, tapi untuk membuang keinginan kita kepada dunia melalui simbol harta benda yang diambil daripada diri kita, lalu dibagikan kepada fakir miskin. Oke, dah settle dah syarat yang pertama. Syarat yang kedua pula, kata beliau, kamu kena cari orang yang paling hina dalam pandangan kamu, yang paling hina, yang paling nampak macam paling kotor lah di seluruh Mesir ini, Qahirah ini. Datang jumpa dengan dia dan cium tangan dia, dan setelah itu bagi tahu saya. Oke, beliau pusing ke Qahirah pada masa itu, pusing-pusing tengok pengemis yang pakaian dia kotor kan. Demikian juga nampak remeh-temeh lah, nampak kotor sangat. Dia mencuri perhatian. Tak ada seorang pun yang mau melihatnya. Datang Al-Imam Sya'rani menjumpai Pak Cik itu, lalu kemudian beliau mengangkat tangan Pak Cik itu. Nak cium, tiba aja mata beliau memandang seseorang yang lebih buruk keadaan zahir dia, lebih hina, lebih kotor dibandingkan Pak Cik itu, sehingga beliau tak jadi cium tangan. Sebab syarat dia satu orang je, kena cium tangan satu orang yang paling hina yang pernah kamu jumpa dimanapun kamu berada, ketika mana berada di Mesir ini. Beliau pusing-pusing. Lepas tu jumpa pula dengan seorang Pak Cik itu, yang dia lihat tadi. Nak cium tangan, jumpa pula nampak seorang yang lebih hina, yang lebih kotor, yang lebih, kalau dalam bahasa Indonesia itu urak-urakan. Nampak tidak menarik lah, kotor, duduk kat lantai, kat tanah, lepas tu kotor, muka rambut pun panjang, tak terurus macam itu. Sampai beberapa minggu beliau tak berjaya menjumpai seorang yang paling kotor, yang paling hina, yang paling fakir di Qahirah pada masa itu. Sebab setiap jumpa seorang, jumpa pula ternampak yang lebih daripada itu. Demikian seterusnya beberapa minggu. Lalu kemudian beliau datang jumpa dengan Sayyidi Ali Al-Khawas. Sayyidi Syekh, mohon maaf, saya dah cari dah, bila mana saya jumpa, saya nampak pula yang lebih daripada itu. Jadi saya tak nampak siapapun yang paling hina. Macam tu. Kata Sayyidi Ali Al-Khawas, ada, cari lagi, kena sabar. Itulah ujian kan. Memang ujian untuk memperoleh kemuliaan yang cukup besar. Jadi bukan mudah. Kalau ada orang yang mencari kemuliaan
mencari kebahagiaan, kehidupan proses dia datar maknanya tak ada cabaran, yakinlah bahwa kebahagiaan itu adalah kebahagiaan semu, palsu. Sebab memang setiap kemuliaan yang kita ingin raih dan gapai mesti melalui cabaran, melalui tanjakan, melalui ujian-ujian untuk memastikan bahwa hati kita betul-betul jujur dan ikhlas menginginkan sesuatu yang mulia itu. Lalu kemudian Sayyidi Ali Al-Khawas mengatakan, kamu cari lagi, saya bagi masa beberapa hari lagi lah, insya Allah kamu akan jumpa. Pusing tak jumpa, datang jumpa dan Syekh tak jumpa. Ya, oke, kata Sayyidi Ali Al-Khawas, oke, duduk, rehat, duduk di hadapan saya. Saya nak bagi tahu kepada kamu, kamu tidak akan pernah jumpa orang yang paling buruk, yang paling hina itu. Kamu tidak akan pernah jumpa. Ya. Mohon maaf, bising sangat. Kamu tidak akan pernah jumpa. Sebab sebenar orang yang paling hina, yang paling jahat, yang paling bodoh, yang paling dia fakir itu ada di hadapan saya. Terkejut. Ya, Sayyidi Al-Imam Sya'rani ini terkejut di hadapan guru, di hadapan Syekh. Tengok kanan kiri, tak ada seorang pun kecuali diri dia kan. Lalu beliau bertanya, ya, biar betul Syekh, betul ada di hadapan saya. Siapa dia? Kamulah. Oh, terkejutnya Al-Imam Sya'rani. Saya? Kenapa pula saya? Tengok baju beliau tak kotor pun, ya, penampilan pun menarik kan. Ya. Tolong Syekh, istifsar maknanya bagilah penerangan kepada saya yang jahil ini. Kata Syekh, kata Sayyidi Ali Al-Khawas, ketika saya mengatakan carilah orang yang paling buruk, orang yang paling jahat, orang yang paling paling derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu kemudian kamu mencari orang lain, bukan menunjuk kepada dirimu sendiri, itu tanda bahwa kamulah orang yang paling jahat, kamulah orang yang paling buruk, kamulah orang yang paling bodoh, kamulah orang yang paling terhijab daripada Allah. Seketika itu juga beliau baru sadar bahwa ketika mana kita menilai seseorang lebih buruk dibandingkan diri kita, hakikatnya kita lebih buruk berlipat-lipat ganda dibandingkan orang tersebut. Barulah sadar, ya, Al-Imam Sya'rani bahwa hijab terbesar itu adalah keakuan. Ya, beliau menangis di hadapan Syekh itu, menangis, masya Allah, macam budak-budak kecil itu menangis. Syekh, terima kasih atas tarbiyahan Syekh. Baru pertama itu baru setakat syarat aja kan. Terima kasih Syekh. Ilmu ini saya tak pernah jumpa dalam kitab manapun juga. Saya setakat jumpa daripada Syekh. Syekh beliau tak pandai baca dan tulis, tapi memang wali besar. Terima kasih. Beliau menangis, lalu beliau memulakan perjalanan itu, perjalanan kerohanian itu dengan muhasabah, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siang malam beliau menangis kan, menyesal. Mengapa beliau tak sadar, beliau tak faham bahwa sebenarnya yang menjadi makhluk terburuk itu adalah diri dia sendiri. Dan dalam beberapa masa aja beliau sampai kepada tujuan. Sebab apa? Syekh, seorang arif billah, terus menunjukkan kepada dia tentang penyakit yang paling dominan dalam diri Al-Imam Sya'rani, yaitu hubbus syuhra, demikian juga keakuan, ya, rasa keakuan. Dan seketika itu juga beliau melakukan perintah-perintah Syekh beliau, tunduk dan patuh. Dan sampailah beberapa masa kemudian hati beliau dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ilmu yang beliau jual tadi kan, kitab yang beliau jual tadi, ya, kembali hadir dalam pikiran beliau dalam bentuk lain, maknanya lebih sempurna, lebih berkat dan lebih bercahaya, sehingga beliau mulai menulis. Saat itulah beliau menulis itu macam orang yang makan keropok lekor, santai sangat. Nulis itu macam tangan ini berjalan macam otomatis lah, macam itu. Beliau tak berpikir pun, tangan je. Berkat apa? Beliau meninggalkan sesuatu karena Allah akan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu yang lebih mulia, yaitu ilmu yang lebih tinggi martabat dia, yaitu ilmu kerohanian. Ya kan? Luar biasa. Itulah berkat daripada ketundukan dan kepatuhan kepada Syekh. Apa cakap Syekh? Buat. Al-Imam Sya'rani, siapa yang tak kenal? Al-Imam Sya'rani pada masa itu adalah pengetua daripada para ulama, murid kepada Al-Imam Suyuti, murid kepada Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, tapi beliau mampu
untuk menurunkan atau membuang ego beliau di hadapan guru. Dan alhamdulillah beliau berjaya menjadi seorang ulama, seorang wali besar. Sampailah beliau mengarang kitab dekat 100 kitab. Kita bukan kitab-kitab kecil, tapi kitab-kitab besar. Berkat ya pentarbiahan dari seorang ulama yang ummi. Ummi maknanya tak pandai baca tulis, tak pandai membaca, tak pandai menulis, ya kan? Luar biasa. Oleh sebab itu guru bukan kita lihat dari kealiman dia, tetapi kita tengok dari kearifan dia. Beza antara alim dan arif. Kalau alim itu ilmu hukum hakam, tapi kalau arif ini adalah ilmu tentang ketuhanan. Dan itu berada pada diri Al-Imam Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala. Redha Syekh itu adalah segala-galanya. Sebesar apapun proyek ibadah yang kita lakukan, tapi kalau Syekh tak redha, Syekh tak bagi kebenaran, mesti berhujung penyesalan. Tetapi kebalikannya, sekecil apapun ibadah yang kita lakukan, kebaikan yang kita lakukan, bila mana Syekh dah redha Allah, redha Syekh inilah yang akan dipandang oleh Allah. Seperti mana baginda sallallahu alaihi wasallam bersabdakan dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ridal walidain fi ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Redha Allah itu terletak pada redha ibu bapa. Ya. Dan kedudukan ayah rohani kita itu lebih tinggi dibandingkan ibu bapak kita. Maknanya seolah-olah dalam hadis ini ada isyarat bahwa ridha Syekh itu juga merupakan ridha Allah, malah lebih dibandingkan ridha kedua ibu bapak, macam itu. Oleh sebab itu jangan sakiti hati Syekh, ya, tunduk dan patuh senantiasa ya, melakukan apapun yang diperintahkan Syekh, seberat apapun juga, ya. Dan minta izinlah kepada Syekh nak buat apapun juga, sama ada dengan terus berhubung dengan Syekh ataupun melalui tawajjuhur ruh seperti yang saya sampaikan tadi, macam itu. Tapi seorang yang boleh setakat menggunakan tawajjuhur ruh ini adalah orang-orang yang memang telah mempunyai hubungan kuat, yang kukuh kerohanian dia dengan Syekh, betul-betul mencintai Syekh dengan sepenuh hati. Dia boleh setakat menggunakan tawajjuhur ruh, istilah dia. Ya Rabb. فَإِلَّا بِسَهُ بِغَيْرِ مَشُورَةٍ كَانَ مُقْتَدِيًا بِنَفْسِهِ. Dan sesiapa orang kalau sekiranya dia menggunakan atau memakai baju baru itu tanpa kebenaran Syekh, tanpa bermusyawarat kepada Syekh, maka mesti ya, dia telah mengikut hawa nafsu. Muqtadiyan binafsi. Ini saubul jadidur rahifu libasu ahli dunia, karena sungguhnya pakaian yang baru, yang mewah itu adalah ciri khas pakaian orang-orang yang cinta kepada dunia. Wa haramun ala ahli al-akhirati ay yatazayyanu bi zinati ahli dunya, dan haram ke atas ahli akhirat untuk berpenampilan ataupun berhias dengan perhiasan ahli dunia. Wa man tazayyana bi zinatihim batalat nisbatuhu zahirah. Dan siapa orang yang berhias atau memakai pakaian ataupun memakai perhiasan mengikut pakaian ahli dunia, maka telah menjadi batallah penisbahan zahir dia kepada ilmu tasawuf. Maknanya batal, terputus hubungan. Wa im batalatin nisbatu zahira batalatil batinatu alal tahqiq. Dan bila mana perhubungan atau nisbah zahir kita kepada ilmu tasawuf telah pun batal ataupun telah terputus, maka terputus juga lah hubungan rohani kita kepada tasawuf, kepada guru kita. Allahu Akbar. Memang ini diantara adab yang paling berat lah kita amalkan ini. Demikian juga nak menikah, nak bercerai, ya kan, nak beli kereta baru, nak bina rumah baru, semua kena minta izin Syekh. Sebab Syekh lebih dari dibandingkan guru jasad kita. Takkanlah kita beli beli kereta baru tak bagi tahu tak bagi tahu ibu kita, kan, ibu ayah kita. Soal adab lah tu, apatah lagi Syekh kita yang senantiasa menginginkan kebaikan ke atas diri kita, yang senantiasa mengontrol kita, yang senantiasa mengawasi kita, yang senantiasa mendoakan dan mencintai kita lebih dibandingkan diri kita kepada diri kita sendiri. Maka kita kena jaga adab kepada Syekh. Wala yakunul faqiru faqiran hatta yakuna kamilan dzatan wa sifatan. Dan tidaklah seorang fakir itu rasmi dan sempurna menjadi seorang fakir. Fakir di sini bukan fakir harta, tetapi yang dimaksud fakir di sini adalah seseorang yang betul-betul mempunyai keinginan bersungguh-sungguh untuk mencari Allah Subhanahu wa taala, yang jujur,
dan ikhlas dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala, dia tidak menjadi fakir atau seorang pecinta yang sejati kecuali bila mana telah menjadi sempurna zat dan sifatnya. A'ni az-zahira zahiran wa batinan. Telah sempurna zahir dan batinnya mengikut kaedah-kaedah dan aturan-aturan ya ilmu tasawuf. Kalau setengah-setengah tak boleh atau separuh-separuh tak boleh. Ya. Jadi tasawuf ini tidak menerima tidak boleh dimadu. Tak boleh kita cakap saya nak belajar ilmu tasawuf ini 50% je lah. Ya, 50% saya tak nak terlalu terikat lah. Ya. Kalau setakat kita bagi 50% diri kita kepada ilmu tasawuf, maka tasawuf itu akan buang kita. Alah awak bagi seluruh diri kamu, seluruh harta benda kamu untuk saya akan bagi sikit je kepada kamu. Apatah lagi kamu setakat bagi setengah aja, separuh aja, tak payahlah. Ilmu tasawuf cakap macam itulah. Ya. Tapi kalau kita bagi seluruh jiwa kita, raga kita, ya, harta benda kita korbankan ya, untuk Allah Subhanahu wa taala, agar kita boleh sampai kepada kesempurnaan ma'rifah dan tauhid itu, ilmu tasawuf itu cakap, "Mai, kamulah orang yang saya cari selama ini." Tapi kalau kita separuh-separuh jiwa, tak apalah, ngantuk ini tak payah datang kelas dah. Ilmu tasawuf itu dah selalu dengar dah. Maknanya kita meremehkan ilmu yang kita nak. Tasawuf pun cakap, "Oke, kamu remehkan saya buanglah kamu. Saya tak perlu kepada orang-orang macam kamu." Macam itu. Kita kena faham isyarat-isyarat itu. Wa illam yakun ala hadzal hal batala faqruhu 'indal muhaqqiqin. Adapun seorang yang tidak sempurna zahir dan batinnya mengikut aturan dan kaedah-kaedah tasawuf, maka telah menjadi batallah gelaran dia sebagai seorang fakir di kalangan ya ahli ma'rifah. Lianna adh-dhahira huwa alladhi yashhadu li sahibihi bima fi batinihi, karena sungguhnya zahir daripada diri seseorang itu merupakan saksi kepada sesuatu yang tersembunyi dalam jiwa. Seperti yang selalu dah saya sampaikan, bahwa penampilan zahir itu merupakan cerminan daripada sifat, daripada kepribadian seseorang. Ya kan? Allahu Akbar. Wa aidan ama yastahi ay yakdziba khalqallahi hina yunadawna bima laysa fihi. Kemudian kata beliau, tidakkah dia merasa malu membohongi manusia ketika mana manusia memanggilnya dengan gelaran fakir. Ya, mananya macam ni. Tidakkah dia malu kepada seluruh manusia yang mengenali dia sebagai ahli tasawuf, tetapi dia tidak berakhlak tasawuf. Dia cinta kepada dunia, hati dia penuh dengan kebohongan, kedustaan, ya kan? Kata beliau macam itu. Fayaquluna lah, kemudian masyarakat berkata kepadanya, "Ya fakir, wahai ahli tasawuf, wa hadha takdzibu haqiqatan." Ya, dan ini adalah pendustaan yang sebenar. Ya. Menzahirkan penampilan macam ahli tasawuf, tapi hati kita terperangkap oleh dunia. Maknanya tipulah itu. Wa amma syari'atan, adapun secara syariat, fakadzibuhu alaih. Ya, fakadzibuhu alaih, dan juga dia berbohong juga mengatasnamakan syariat. Fantahil nafsaka ya akhi, oleh sebab itu celalah, hinalah dirimu sendiri yang berpenampilan menipu orang lain. Zahiran wa batina, sama ada zahir wa batin dan batin. Wa iyyaka wat tasannu'a wat tazayyun bil aqwali dunal af'ali wal ahwal. Dan janganlah kamu bermanis lisan, bermanis lidah, berpura-pura dengan penampilan, demikian juga dengan ucapan kamu tanpa pembuktian secara amal, dan demikian juga pembuktian secara akhlak. Kita kena hati-hati, pandai cakap tapi akhlak tak ada. Ya. Mengajarkan orang tentang zuhud tapi hati kita bergantung kepada dunia, kena hati-hati. Mesti suatu masa nanti Allah Subhanahu wa taala akan membongkar kemunafikan dan kebohongan yang ada dalam jiwa kita itu. Wa takhallaq bi akhlaqil fuqara alladziina wasafahumullahu taala fi kitabil aziz wa illa ya fasatufdah. Dan berakhlaklah kamu dengan akhlak-akhlak para ulama tasawuf yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Kalau sekiranya kamu tidak berakhlak dan akhlak mereka, maka
suatu masa nanti akan dibongkar oleh Allah Subhanahu wa taala keburukan dan kebohonganmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, lil fuqara'il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Bagi orang-orang fakir, para sahabat, ya orang-orang muhajirin yang dikeluarkan daripada tumpah darah mereka, daripada negara mereka, ya, tanpa membawa harta benda. Subhanallah. Jadi kefakiran mereka itu memang nampak, bukan setakat pengakuan, tetapi memang harta benda mereka tinggalkan di kota Makkah pada masa itu untuk berhijrah menjumpai baginda sallallahu alaihi wasallam yang merupakan simbolik kepada cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka meninggalkan seluruh harta benda mereka. Anak-anak mereka pun yang tak nak masuk Islam dia orang tinggalkan. Dan dia orang tinggalkan seluruh apapun yang menjadi penghalang mereka untuk datang ke Madinah jumpa dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ketika mereka tak pernah sedikit pun ada keinginan untuk kembali kepadanya. Itulah satu di antara akhlak para aulia. Bila mana telah membuang sesuatu, dia tidak akan pernah kembali lagi kepada sesuatu itu. Kalau kita kan terkadang ada tolak ansur kan, hari itu memang saya buang lah, tapi sekarang saya perlu ini, boleh kok saya ambil sikit aja. Nah, itu tanda kita tak jujur membuang dunia itu. Kalau kita buang-buang lah, insya Allah Allah Subhanahu wa taala akan tukar, akan gantikan dengan sesuatu yang lebih baik. Man taraka syai'an lillah abdalahullahu khairan min. Kata para ulama, siapa orang yang meninggalkan dan membuang sesuatu kerana Allah, sebab sesuatu itu boleh menjadi penghalang hati dia kepada Allah, maka mesti Allah Subhanahu wa taala akan menggantikannya dengan sesuatu yang lebih baik. Tapi selalunya kita merasa berat untuk meninggalkan sesuatu yang telah melekat dalam hati kita, terutama harta benda. Wa min alamatihim, dan di antara tanda seorang ulama-ulama tasawuf, para pengamal tasawuf adalah antahinnal qulubu 'inda ru'yatihim. Kalau kita nampak wajah mereka itu, hati kita merasa damai, merasa tentram. Itu tanda bahwa seorang itu betul-betul ahli tasawuf. Walaupun dia tak banyak cakap. Kalau sekiranya ada seorang yang cakap dia selangi, tapi kita nampak wajah dia, kita rasa ngeri misalkan. Kita rasa tak ada tak ada karisma, tak ada haibah, tak ada tarikan lah. Tidak menarik, maknanya kita tidak rasa itulah macam tu. Jadi kusam, muka kusam. Lepas itu pula kita tengok hati kita tidak ingat kepada Allah, ataupun sekurang-kurangnya ketika kita memandang wajah mereka, hati kita tidak teringat tentang kekurangan dan kelemahan dosa-dosa kita. Itu tanda bahwa dia bukan seorang fakir yang sebenar. Dia setakat tasannu mananya berbohong, tipu-tipu. Tapi jangan pula kita suka-suka hati menuduh orang macam tu. Ini ada orang ini pandai nih cakap tentang tasawuf, tapi kalau saya tengok muka dia, saya tak tertarik pun, saya tak ingat Allah pun, atau mungkin saya tak nampak pun kelemahan pada diri saya. Boleh jadi kelemahan itu, kekurangan itu memang ada pada diri kita, sehingga kita tak nampak cahaya itu, tak nampak kebenaran itu kan. Alangkah lebih baiknya kita menuduh diri kita yang tak betul dibandingkan orang lain. Itu lagi selamat. Wa tanhallu lahumul aidi al-ma'qudah. Demikian juga akan menyebabkan tangan ini terpisah, terlepas daripada belenggu. Maknanya seseorang wali, bila mana kita memandang wajah dia penuh dengan kejujuran, seketika itu juga belenggu dunia yang ada dalam hati kita akan terlepas. Yang diisyaratkan menggunakan ayat belenggu tangan. Yang dimaksud belenggu tangan di sini maksudnya orang kedekut, orang yang kedekut. Jumpa dengan seorang wali, kita mencintai wali, seketika itu juga belenggu tangan kita yang menyebabkan yang menyebabkan kedekut itu, isyarat kepada sifat kedekut itu akan terlepas. Cantik betul ayat beliau ini. Wa takhda'u lahumur riqabul mutakabbirah. Demikian juga orang-orang yang sombong, orang-orang yang angku bongkak, bila mana jumpa dengan seorang wali itu, mesti dia akan takluk, tunduk, malu. Itu tanda yang seorang itu betul-betul wali. Wa hadza sababuh, dan ini adalah asbabnya. Wa mulazamatuhum li awsafihim, dan mereka senantiasa melazimkan diri dengan sifat-sifat mereka, min faqrin wa dhullin. Ini ada beberapa sebab. Pertama adalah mulazamatuhum li awsafihim, mereka senantiasa melazimkan diri dengan sifat-sifat kefakiran. Di antaranya adalah merasa diri tak memiliki apapun jua dalam diri, semua adalah milik Allah. Wa dhullin, demikian juga merasa hina di hadapan Allah. Wa dha'fin, merasa lemah. Wa ajzin, tak mampu. Wa jahlin, merasa bodoh atau jahil.
Wa ghairi dzalika ikhtibaran lahum. Dan sifat-sifat yang lain sebagai apa? Ujian bagi mereka. Waqtidaan binabihim sallallahu alaihi wasallam, dan juga mengikut kepada perilaku baginda sallallahu alaihi wasallam yang merupakan nabi kesayangan mereka. Tarakus syahawati ma'a wujudiha ladaihim fi mahabbatillah wa rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mereka meninggalkan, membuang seluruh keinginan hawa nafsu mereka, syahwat mereka, walaupun mereka mampu untuk menikmatinya karena mereka adalah orang-orang kaya. Mereka meninggalkan dunia kan, walaupun mereka ada duit macam itu, mereka sanggup. Karena apa? Karena cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Itulah sifat-sifat orang muhajirin ketika mana mereka berhijrah ke Madinah. Mereka tinggalkan seluruh harta benda mereka, niaga mereka, sebab apa? Nak meraih dan mencari cinta Allah Subhanahu wa taala melalui baginda sallallahu alaihi wasallam untuk berhijrah ke Madinah. Fa in aradta ya akhi, kalau sekiranya engkau berkehendak dan menginginkan wahai saudaraku, antakuna minhum, untuk menjadi bahagian daripada kelompok mereka, yaitu para sahabat kaum muhajirin, fatakhallaq bi akhlaqihim, maka berakhlaklah kamu dengan akhlak-akhlak mereka. Kaum muhajirin itu luar biasa. Subhanallah. Untuk meninggalkan sesuatu yang kita cari bertahun-tahun, harta benda itu bukan mudah. Payah betul tuh. Tapi dia orang sebab cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, itulah yang membuat mereka mampu untuk meninggalkan segala sesuatu itu. Wa man lam yatakhallaq bi akhlaqihim fala yatma' fi naili maratibihim. Dan siapa orang yang tidak mencontohi akhlak-akhlak mereka, jangan pernah berharap untuk boleh mendapatkan peringkat dan kemuliaan-kemuliaan yang Allah bagi kepada mereka. Walau kana ala ibadati tsaqalain, walaupun ibadah dia ini macam ibadah yang terhimpun daripada manusia dan jin. Maknanya dia beribadah siang dan malam. Seluruh ibadah yang dilakukan oleh para manusia dan jin dia boleh buat, tapi kalau dia tidak mencontoh akhlak daripada salafun as-saleh, terutamanya daripada kaum muhajirin, maka mereka tidak akan boleh sampai kepada maqam. Illa in kanat lahu fihim mahabbatun azimah, kecuali bila mana memang mereka mempunyai rasa cinta yang betul-betul dahsyat kepada kepada para sahabat, kepada orang-orang soleh, walaupun amal dia sikit, insyaallah berkat cinta kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, para aulia, para sahabat ahli bait, maka insyaallah kita akan dihimpunkan bersama beliau, dan akhlak itu juga akan bersemai dalam jiwa kita. Wa kana yu'athiru ma'ala nafsihi li'anna al-faqra wal maskanata minhuma tafarra'at al-ibadatu kulluha. Dan mereka lebih mendahulukan orang lain dibandingkan diri mereka sendiri. Li'anna al-faqra wal maskanah minhuma, karena sungguhnya sifat fakir dan sifat merasa hina, ya, tak mempunyai apa-apa, daripada dua sifat inilah seluruh amal ibadah itu bercabang. Jadi seseorang ingin dia melakukan ibadah dengan ibadah yang variatif, maknanya ibadah yang berjenis-jenis, bermacam-macam jenis, dia kena mula-mula menumbuhkan sifat fakir dan sifat maskanah dalam diri dia. Rasa diri tidak memiliki apapun juga, demikian juga rasa diri hina dan tidak berharga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dua sifat ini telah melekat pada diri dia, maka kekuatan dia untuk melakukan ibadah apapun juga akan nampak. Allahu akbar, subhanallah. Fasluk ya akhi, maka tempuhlah wahai saudaraku, ala yadi syekhin yu'aliju amrad qalbik. Tempuhilah jalan kebenaran ini di bawah bimbingan dan pentarbiahan seorang syekh yang arif, yang boleh menyembuhkan, ya, menerapi atau menyembuhkan penyakit-penyakit yang ada dalam hatimu. Wa tabarra min hammir rizki, dan menjauhlah daripada memikirkan rezeki. Beliau cakap macam ini sebab apa? Mula-mula seseorang yang ingin menempuh perjalanan kerohanian, bila mana dia jujur dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan pisahkan dia daripada seluruh apapun yang dimilikinya. Mula-mula macam itu. Perkara ini juga dijelaskan oleh Al-Imam Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Futuhul Ghaib. Satu di antara tanda yang seseorang ini dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi kekasih Allah, ya, mula-mula dia akan dijauhkan daripada orang-orang yang dicintainya. Dijauhkan. Ya. Demikian juga harta benda dia akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kesenangan dunia dia akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuan dia apa? Agar
hati dia retak, hati dia pecah, ya, dan tidak berharap kepada dunia, sehingga dia akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mudah. Tapi kalau ada orang yang baru nak melalui perjalanan, lalu kemudian dia jatuh miskin, ya kan, fakir, ramai orang yang membenci, lalu kemudian dia rasa, kenapa pula saya belajar tasawuf jadi macam ini hidup saya, lalu kemudian dia berhenti, maka ya, lebih teruk lagi teruk. Sudahlah harta benda dia hilang, lepas itu terputus jalan pula menuju kebenaran. Ya. Oleh sebab itu, sebelum mengambil keputusan itu memang kena fikir betul-betul. Nak melalui perjalanan kerohanian itu bukan mudah. Sebab kita nak menjadi orang yang mulia di sisi Allah, kan, menjadi kekasih Allah, kecintaan Allah Subhanahu wa taala, kesayangan Allah Subhanahu wa taala. Maka buanglah dari pikiran dan hati kita, ya, tentang urusan rezeki. Jangan risau, Allah yang Maha Pembagi rezeki. Semenjak kita lahir di dunia ini, tak pernah pun kita tak makan. Malah sebelum kita dilahirkan, kan, di dunia ini, kita tak pernah meminta agar Allah Subhanahu wa taala bagi makanan, minuman, tapi ternyata sebelum kita dilahirkan, ibu dan ayah kita telah pun digerakkan hati mereka oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyediakan makanan kita, keperluan-keperluan kita, kan? Sebelum kita dilahirkan, 6 bulan sebelum kita dilahirkan, ayah dan ibu kita dah berpikir, anak saya nak lahir, saya kena cari duit, kumpul duit, nak beli ini, beli itu. Belum lagi kita lahir. Kenapa pula setelah kita dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ada akal, kita ada kekuatan, kenapa kita ragu kepada Allah? Ragu tentang perkara rezeki, maknanya ada perkara yang tak betul dalam pikiran kita. Kita kena sembuhkan itu. Ya, ada penyakit dalam jiwa kita. Wa min mahabbatil izzi wal jah, demikian juga jauhkan diri daripada keinginan agar dihormati dan dimuliakan. Fa inna hadhihi al-'ilal hiya allati qata'at katsiran min as-sa'irina ila Allah. Karena penyakit-penyakit inilah yang banyak memutuskan orang-orang yang sedang menempuh perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingin dikenali, ingin masyhur, itu penyakit yang paling berbahaya bagi seorang salik, bagi seorang yang sedang menempuh perjalanan kerohanian. Wahia aqabatun kabirah, dan ini merupakan tanjakan macam ini yang paling besar. Faman hazaha sahula alaihi ma ba'daha wal aks. Tapi bila mana dia telah mampu menempuh tanjakan itu dengan selamat, maka selepas itu akan mudah, lebih mudah. Falzam ya akhi, maka lazimkanlah dirimu wahai saudaraku, ahla hadratillah, ahli hadratillah, maksudnya para aulia. Wasbir ala munaqashatihim, dan bersabarlah kamu ketika mana mereka menasihati kamu, bagi tahu yang kamu ini salah, tak betul, jangan buat ini, atau marah kepada kamu, sabar je. Wa ikma'ihim wa imhalihim, demikian juga ketika mereka tidak peduli kepada kamu. Dia orang tak peduli bukan sebab mereka tak sayang, dia orang nak bagi tahu kepada kita bahwa kita ini ada adab yang tak betul, sehingga kita perlu perbetulkan agar kita layak untuk untuk didekatkan, untuk dihormati, untuk dicintai, macam itu. Dia orang tak benci pun kepada siapapun daripada manusia. Tapi terkadang-kadang nampak guru itu macam kurang suka kepada kita, malah terkadang-kadang marah. Jangan pula kita sebagai seorang murid buruk sangka kepada syekh, syekh tak sayang kepada saya. Justru sebab syekh sayang kepada kita, beliau marah. Sebab kita melakukan sesuatu yang tak betul. Kita kena muhasabah lah. Oh, syekh marah kepada saya, mesti ada yang tak betul pada diri saya ni. Kita perbetulkan diri kita. Jangan pula berburuk sangka kepada syekh. Semakin jauh lah kalau kita buruk sangka. Fadzalika ma'ahum kulluhum harbun ma'a nafsikal ammarah. Dan seluruh apapun yang dilakukan oleh syekh kepada kita, syekh marah, syekh membentak kita, syekh tak bagi tentang sesuatu, sebenarnya yang dimusuhi oleh syekh bukan diri kita, tetapi nafsu kita tu yang sedang diperangi oleh syekh, Dan itu adalah masa-masa yang paling berat dalam bermujahadah. Kita nak buat ini, syekh cakap jangan. Kita tidak mengharapkan sesuatu, itu pula yang diperintahkan oleh syekh, buat ni. Tapi kalau sekiranya seorang telah sampai pada kematangan, dewasa, dia dah boleh memahami dan membedakan mana bisikan nafsu, mana bisikan malaikat, syaitan dan lain sebagainya, maka syekh biarkan dia untuk memilih apapun yang diinginkannya. Tapi sebagai seorang murid, kita pun kena musyawarah kepada syekh lah, kan? Kita kena bagi tahu syekh juga. Kita kena minta izin kepada syekh.
Tapi kalau kita dah matang dalam tauhid dan lain sebagainya, ketika kita ingin membeli rumah, bisa membeli kereta, Syekh akan cakap, kalau itu menurut kamu dah oke, beli. Kalau tak oke, jangan beli. Ya, kalau Syekh dah cakap macam itu, maknanya seorang itu telah matang, telah mempunyai kelayakan untuk memilih, ya, untuk kepentingan diri sendiri, untuk apa? Untuk keperluan dirinya. Tetapi sebagai seorang murid, dia tetap menjaga adab juga kepada Syekh dia untuk meminta izin dan bermusyawarah. Allah. La ma'aka, beliau marah, Syekh marah bukan kepada diri kita tapi kepada nafsu kita, itu nampak nafsu kita. Fasbir hatta yaqta'u bika alqawati allati qata'atka 'anil fikrah. Maka bersabarlah kamu sehinggalah para mursyid, para ulama, para aulia itu berjaya memutuskan mata rantai nafsu yang telah memutuskan kamu daripada berfikir secara jernih untuk menggapai dan memahami hakikat. Wa mana'atka min dukhulil hadrah, dan juga yang menyebabkan kamu terhalang untuk masuk ke hadratullah. Fa in sabarta nabata wa inna. Oke. Fa in sabarta, dan bila mana kamu sabar, nabatta, maka kamu telah menyemai. Wa in nabatta, ya. Subhanallah. Laqahta, bila mana kamu telah menanam benih, maka mesti kamu akan akan berhasil, akan menemui hasil, sebab kita dah menanam kan. Wa illa qahta zaharta, dan bila mana apa yang kamu tanam itu telah membesar, telah tumbuh besar, maka dia akan mengeluarkan bunga-bunga. Wa in zaharta asmarta, dan bila mana kamu telah mengeluarkan bunga, maksudnya dalam hati ini sifat-sifat kemuliaan, maka sifat-sifat kemuliaan itu akan menghasilkan buah. Buah dia akhlak. Wa in asmarta akalka, dan bila mana diri kamu telah membuahkan hasil, maka kamu akan makan daripada hasil itu. Wa wakalta, dan juga kamu akan diwakilkan kepada dirimu sendiri, maknanya kamu boleh mengambil keputusan sendiri. Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz, dan ini bukanlah perkara yang sukar bagi Allah Subhanahu wa taala. Fata'ammal yarhamukallah, maka perhatikanlah, semoga Allah Subhanahu wa taala merahmatimu. Allahumma amin. Fa inni tawaitu laka tariqa bina'tit tahqiq, karena sungguhnya saya telah menyimpulkan, meringkaskan seluruh perjalanan kerohanian itu dengan ungkapan yang tadi, ya. Tunduk dan patuh kepada guru, sabar bila mana guru marah dan nampak tegas kepada kita, tetap berbaik sangka kepada guru, dan senantiasa introspeksi diri, senantiasa muhasabah diri, tetap istiqomah dalam mengamalkan ajaran-ajaran guru. Nah, kamu nanti akan mulai tumbuh, hati kamu akan mulai mekar, mulai mengeluarkan bunga, sampailah berbuah akhlak dan maqamat, ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alimun hakim, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui dan Maha bijaksana. Wallahu a'lamu bissawab. Seterusnya adalah ada musyaqwa hawaijihi lisyekh, tidak berkeluh kesah tentang perkara keperluan hidup kepada syekh. Wallahu a'lamu bissawab. Yaumul Khamis. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wa afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.